Ya, e 77, da c'houde pep 2 vloaz pe pep 3 bloaz, lakaomp un dek kwech. Dek. Gant traoù cheñch un tammig koulskoude peogwir em eus gwelet e Montroulez e oa ur gevredigezh edo liammet gant bro bro Burkina ivez. Ya. Hag va mennozh an traoù edo fall-tre peogwir e oa un nebeud cheñchamant quoi peogwir diaes-kenañ eo da da gaout tud da sal al labour da ober un dra bennak va mennozh. N'ez eus ket kalz a industrioù, pezh a zo. Evel-just, pa soñjomp-ni en doare ma'z eo aet war-raok an diorren, le développement amañ, e oa da gentañ tud o vevañ war ar maez, stad ar beizanted o wellaat poent zo bet, gouest da brenañ traoù, kêrioù bihan o kreskiñ gant artizaned ha marc'hadourien o staliañ koñvers, ha da c'houde neuze a-nebeudoù an industrioù evel m'hon eus gwelet e naontekvet kantved, ha da c'houde voilà, bremañ evel-just an industrioù ivez o vont kuit. Met e broioù-se n'ez eus ket a industrioù. Pezh a zo ez eus metalioù presius, douaroù rouez evel ma vez lavaret, ha kalz a aour. Setu e-kichen Kongoussi ez eus ur vengleuz vras, hag ez eus tud eus ar C'hanada hag tud eus Rusia o tennañ kuit an aour hag o kas anezho evel-just da broioù all. Un nebeud arc'hant a vez paeet da gouarnamant ar Burkina. Met tud ar vro ne welont netra ebet deus an arc'hant-se. Ar c'hontrol, pa vez toullet ar mengleuzioù, e vez ingalet produioù chimik evit tennañ disparti an aour deus ar rest, n'ouzon ket peseurt arsenik, arsenik, ya. Hag da c'houde e vez kavet an arsenik pe an traoù-se e-barzh dour an dud. A-wechoù e vez emgannoù, e vez klasket bet. Gwelet peus ez eus bet taget Kanadianed hag penaos 'ta, ya, Kanadianed, tud deus ar C'hebek, hag kamionadoù tud o vont da labourat en ur vengleuz aour e traoñ ar Burkina, taget gant ar djihadisted. An djihadisted a gustum tagañ bremañ ar vengleuzioù aour. Pezh a zo evel-just gwelet mat gant an dud hag a tro-dro hag a wel an dour chaotret gant ar vengleuz. Hein. An djihadisted a gustum studial a-dost kudennoù ar vro ha da c'houde tagañ lec'h ma ra poan.